E' nato la panzate! Iiii! Vai via Snake, Snake vai via Dici? Mi sa ora, si Raga, ma io sono scontro due, non sono Dylan Da vero, arrivo, arrivo Davvero? Oh Sam, noi credevamo nella tua provagine Allora è pronto Eh lo so, ho capito, ma non ho mana Non è che tanto la tua provazione Oh, un gaga sta avvenendo qui Ragazzi, attenzione, tu reconnecto Tu? Ok, è ripartito Che cazzo è successo? Andiamo, andiamo, Sam, è un bot Un goccetto prima M'hanno scannato Comunque la seconda torre è molto presa Madonna, Samy Samy è a zecca ultimo La chiamavano, nuova skin Madonna, Luigi è a zecca barini Eh, Luigi stila tutto Nuova skin Eh? Luigi stila tutto Anche, nuova skin Nuova skin E come stila? E lui ci viene, ora non mi sto annullando Ragazzi, la torreta potenziata fa troppi danni Madonna, si Oh, questa? Pam! È nel FK Si è svegliato con la mia ultima, si è svegliato Oh, diamo inizio alla festa Oh, diamo inizio alla festa, raga Oh, perché non ci sono da rinno Face match Madonna, mi chiamavano il pusciatore Arrivo mid, raga Madonna, ora faccio il red No, ce l'ho sotto Luigi apre, Luigi Raga, arrivo Luigi apre Non si riesce ad andare tutti dove ci sono uno E fare le final Eccomi, eccomi Eh, ragazzi, bisogna che andiamo tutti mid Ragazzi, io ci so Oh, io ci so Vai, vai Bella Implosion Luigi, Luigi lo skid Luigi ci crede Luigi ci crede perché è steso Luigi, sposti, Luigi Ragazzi, sono spaventati, sono spaventati Vai, ragazzi, c'è il capo Oddio, storaggio laser 111 Uno, uno, uno Oh, pì Ma ragazzi, scusatemi il rottino Bella, salvatemi No Eh, vabbè, oh E basta, raga Oh, John, c'è la final Fate quasi schifo, raga No, non ce l'ho Vai, John Guarda che vuoi inscrivere lui Madonna, tu bari li avete pulito tutto Oh, il top Oh, mio Dio Sono morto, io mi tiro Oddio Sì, è un po' la final Aspetta, bevo È funny John, trinca Oh, madonna, dì Oh, trinca E quello anche Magic Quest Ho proprio sentito la paura Oh, io fra un po' c'ho la final John, spreca' a mano Dylan arrivo Ho la ulti 3-7, Dylan Ma perché io c'ho il blu? Che cazzo ti fai? Oh, mio Dio Io volendo potrei andare in back E torna di terra Ho il beco Vieni, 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 John Dylan, pronto? Pronto? Pronta? Sì, pronti Dai No Shit Oh, madonna, i danni Non ha senso Hai visto il flash indietro? Hai visto, Snake? Io ho messo paura, Dylan Ho messo la disco Sì, sì Che cazzo mi ha fatto? Arrivo mi, Luigi Ciao, sono Luigi So giocare Ehi, pensavo di darlo indietro Sì Ragazzi, questi è un'ottima Ragazzi, però non avete capito Che farete fa danno a dire Davvero? Eh già Ma io non ho resistenze di nessun tipo Non mi sono scoppiato Luigi, non mi segue Ma io son seguito Però no Vai via, vai via Giù, vai via Oddio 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 Oh, sto arrivando Oh Che stu scemi Ho arrivo da dietro, raga Ho fatto malissimo Forblui, mother fuckers No, torri in mezzo Vai, vai, vai Oddio, ma fatte torri ci sono, raga Mi chiamavano P Bella, raga L'abbiamo tipo spanzato tutti Oh Ragazzi, io ho fatto Ma hai visto la mia double Uno, uno, uno L'hai quadratta questa Perché quando faccio schifo Può essere Vado a pulire bot Vado a pulire bot Vado a pulire bot D la prendiamo la mid Io so a D Ma tu hai un iceberg Borghunt L'ho fatto apposta Perché così Prendiamo tutti i barili Se lo faccio su uno Che fai? Lo slowo così Tutti i barili Lo prendono per forza Ah, ok Le meccanics da LCS Guarda le panzate, guarda Questo qui è adi, eh Guarda tutto il resto del cazzo Ehi, quello chi l'ha tirata? Ehi, no Vai ragazzi Fisco No, sono morta Oddio Seri, tu ci sei un'interrotta Dai, non mi avete protetto Sam Siete il peggio Poveramente Lasciano il sangue E' colpa di Luigi Ma presto pure io Outplay Ma vi serve una mano lì? Oh my god No No Oh De panzo Vedi che le ha fatto una testata nei denti Mi chiamo uno snachino panzo Vai, io ci credo Vai, io ci credo Vai, snake No, quello no Ti odio, snake Snake, snake No Ma che ne sapevo io Che erano due Raga, ma io ho capito che me manca Ho capito proprio In Last Whisper Ah, è per quello Raga, guardate i miei item Ancora non avete capito niente Allora Grazie Chiunque sia il tizio mid Venga qui Oh, ci sono Ci sono John, io sono qua Ma che cazzo John, sei il tank tu Non devi andare per quella parte Oh, oh Sammy Sto inquadrato OP No, Sammy muori Sammy sono dietro Sammy sono dietro De giocalo De giocalo Madonna Sammy OP Vieni là di Kerry Vuole il blu Vuole il rosso Io, io, eccomi Eccomi, scusate raga Arrivo Vieni, io me lo sto a tancar Arrivo, arrivo No, no John Ok Madonna Hai visto l'attacco? Hai visto l'attacco che ho? Sto arrivando a un elmendinger selvatico Ma è da mezz'ora che ci eravamo intorno al golem Oh, oh, c'è l'altro Io non ho l'altro Quindi Tranquilli ci penso io Disco Disco, disco Tunze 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 Ninja Ninjatore Oh, ma se io tiro la final qua Lui esce di fuori di qua? Potrebbe Mi a pulire ragazzi Al massimo Entriamo tutti quanti insieme Vai ragazzi Io sto pushando Vai, Sammy Allora Aspetta, non c'ho la final io Aspetta 10 secondi Bam Allora hanno messo una ward Qualcuno c'è il cosino rosso Eh, l'ho appena usato per fa... Vabbè Per fa' la dina Oh, Dilan Sei tu in mid? Sì Ce n'è quattro Ah, lasciarla Madonna raga ma come cazzo tiro le capocciate Ho più Dilan arrivo mid Ah, lasciarla Io non ne ho bisogno Ma io ci volevo Sera per ora È scoppiato Dilan Vabbè Come? Ma lui hai visto il tipo? Sì È stato bellissimo Luigi Eh? Quanto sei carico? Tanto Però non ho la ultima Io ci ho la ultima Aspettate mi aspettatemi Io ce l'ho da quattro secondi eh Acchio Acchi miei Acchi miei Acchi miei Acchi miei Acchi miei Ma lui Ma ma qua da Luigi Luigi Ma come? Ah, mamma mia Che culo Che culo Che place Che place Ci salverò Ma la inquadrata No Ricci al culo Su fondo Raga Già un po' salvalo Eh ma io qua ria scossa la panza Eh si ora devo farmi la distance scepter Però ho fatto la place La scorreggia e morivi Shit Raga È morto Raivo con la panza più funesta della storia Non è morto l'amizio Ragazzi arriva a Gragas Eh lo so Ce ne avevo 5 Sì ma quello forte Ah ok Allora ne abbiamo 5 Oh quel dici Oh lui Già che sei morto Oh mio dio Hai fatto double duty Are you serious Ma guarda è stato bello Davo Aio Io tiravo pure la blade Scappa Dylan Scappa Dylan Eh scappa Ho detto scappa Eh ero un po' slovoativo Luigi credici Luigi credici Luigi Vai via Vai via Ma come vai via Vai via Me ne è più Luigi Di un tempo Mamma mia Vabbè veramente Madonna Oh è tornato Vai il drago Ma lui Ma siete voi due che ci vedete la ulti Inquadrami Inquadrami Vai Madonna come muoia la minion Madonna Samy 1-1 Ma lei mi è inquadrata Sì che tu è inquadrata Eh punto Raga ho capito perché non facevo danno sostanzioso Non avevo l'elisi rosso Ah Eh scusate Me cadi su ste cazzate qui che Non volevo scusate Cioè io ero in positivo prima di spessi Da ragazzi la chiamiamo Tutte ultime mid Ce la doniamo al 100 darmi Oh merda Oh ma bot Samy 1-1 Eh che fai mori? Dove sei? Fai in giro Fai in giro Ti imbarili a cazzo Allora questa final come la vedi? Madonna Madonna Smanchino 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 The place Sammy the place Questa la è inquadrata eh Disco disco Vieni qua Vieni qua Balla Balla Aspetta Ma perché? Aspetta vai Perché arrivo Oh disco Yeah yeah Oh yeah Oh yeah Oh yeah Oh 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 Non ce la voglio Porcazzano che andiamo a piedi Ma No jump No Sammy vi al trinchetto Solo per farlo Dai vialo vialo Sammy Fammi di nuovo disco In the house Venti Questo Aspetta che devo Quando vuoi eh Io già sono gasato Proprio a palla Dove sei? Proprio a panza Sono gasato a panza Aspetta ma io c'ho questo coso Qui sotto le scarpe Che te frega Eh no ma mi si deve caricare Snake Non ho paura Allora no Dopo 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 si fa Grazie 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 Oh my god Raga Puce la botta Oddio È morto È morto È morto Non è morto Non è morto Ma perché? Era mio Io ho fatto gol Dai raga Chiudiamo Eh sto pusciando a botti Sono le 4 Hanno ancora pranzato Oh ragazzi è uscito di qua Vai lui Eh vabbè ma però A me mi metti là Hai detto dai lui Eh vai lui Sto cavolo Come? L'odio Cioè L'ho Io ho tirato la final qui A me mi metti di qua Allora mi devi No dai lui Lascialo in pace Eh ora l'ho detto La prossima volta te lo dio Vai drago Se non ti faccio vai il moving Uccidilo No ho sbagliato Ho sbagliato a fare Madonna John Che festa di Desiree di Ananas Fatti un goccetto Oh raga fatevi un goccetto Cioè Oh chi ce l'ha Viene qua vicino a me Ce lo fanno tutti insieme Oh Oh aspetta Aspetta Quelli sono contro Che bella sta ulti Io ce l'ho fra 8 secondi Sì sì Raga mi salvate Ragazzi state dietro di me Raga Tu ti ha ballato Tu ti ha ballato Tu ti ha ballato Qua Aspetta aspetta No C'è il coso Sì Olè olè Disco dance Oh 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 Disco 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 Io mi faccio un boccino Ragazzi Mi faccio un boccino Mi faccio un boccino Mi faccio un boccino Mi faccio un boccino No Crazy santo Questo è mio Pam Oh bella Bella panzata Omo de panza Omo de panza Manco sostanza Omo de panza E' omo de panza Dilan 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 Cioè non devi morire tu Perché se no il game non finisce più Ma è stato bellissimo Bella ulti zio Ragazzi ora mi butto in mezzo Vuoi tirare tutti i barili su di me Faccio zonias e li shottiamo Vai Mi piace sta strategia E' molto Molto pirotecnica Eh eh tu che vuoi Oh oh c'ho un emerdongar nel culo Eh ragazzi chiudiamola Do lutto il ciazzo M'ha visto Oh raga vengo c'ho una lucina da discoteca Lui che fanno? Poi abbiamo quasi tutti la final L'aspettiamo che ce l'ha anche non so chi è E la facciamo e gg E vaffanculo i merdongar Pezzo di merda Non tu lui Oh è una momida zia Luigi John? Oddio Oddio raga son morto Oddio raga son morto Tu raga Son morto Son morto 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 Luigi È morto Luigi Oddio un escape Luigi Oh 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 Ho messo la discoteca Eh ma guarda qua che sta succede Non l'avevo messa Mamma mia questo Luigi skill L'ho Sammy Volevi dirci qualcosa? Eh c'era anche la mia Ah ok Io ho messo Hai messo un barile Io ho messo un barile L'avevo messo anche la discoteca prima però Però uno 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 Raga ho capito che item devo fare Brutalizer Eh Eh Bello il mio Aspetta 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 La corsa Porca Che cosa fa la gara? Vince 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 Sammy Il primo che raggiunge qua eh Il primo che raggiunge là Qua Madonna Sammy sprint finale GG WP Oddio Oddio l'ho raggiunto Sì Vai Sammy Vai Sammy O lei ha vinto Il primo è a muore dalla fontana No no non lo fanno No dai chiediamo la ragazzi Altro che fontana Che mongolo Ho vinto ragazzi Potevi almeno tirare la ultimate Ma io ho vinto No sei un coglione Gustoso No raga muore muore Dylan Arrivo Dylan Ragazzi guarda il tu Dylan Vai in back tu Dai ragazzi ho una warmung Sammy Ma che stai a fa? Giù a chi apparella Non lo so Chiudilo chiudilo Eh ci sto a provando Se sta a poca come se non ci fosse un domani Eccolo Oh Oh ti serve il video Ti serve il video Il red Il red Il red Il red Oh mio Come è cazzo Io ho dato te lo hit Oh mio dio Mi usciva troppo bella Oh ti serve il red Ti ritieni L'hai visto? Madonna che spanzata che ti ha tirato Oh Snake Vi animo vicino Oh Snake Comunque io ce la guardo Uncora sono abbastanza tank Senta Oh no Non sei Prescoteca Puntze punze punze Ancora continua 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 Puntze punze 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 Poi pure punze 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 Poi la metà vita Sammy Scappa Oh merdo Che era sto Oh Che sui ingi e adesso è un sessantadue a ventinove guardate che il prezzo dai sono il te anche giusto essere tre tre la parola sta furia attestate in faccia e alla pianta donna donna da libidi comunque danni donna donna E Raga Fate il drago Mi servono gold Madonna era lì dentro Mi servono gold Raga se non finiamo il game Io me ne dovrei anche andare Non vorrei caricare un video 8 anni e mezzo Vabbè fai 2 parties Eh lo faccio si 2 parties Ho già 43 minuti Il fatto è che non lo voglio caricare in 3 parties Fai 3 parties 3 parties poi Dai lo fai a stagioni No dai raga finiamo sto game Come si fa finire un game contro degli emerding Non lo so finiamolo Io devo andare Ah no scappa Vai Dylan Tutti i mil Tutti i mil Fatti un goccio di là Serve sempre Non muore Gian un barile Un barile Gian Non l'ha ulti Eh era un barile Non mi ha capito Era un po' grosso Un barile Vabbè raga lo finiamo sto game Sì sì dai dai Abbiamo anche i super minion Mamma mia come ho schivato quel proiettile Mi chiamavano The Dodger 91 Mi chiamavano Un giorno ora muore da Dalle torrette Madonna Oh cazzo mi ha smuggolato il mio Ho preso lo spacca carrozze Vai noi Era ora Io non levo un cazzo di niente Madonna Sammy ma che stai full damage proprio Dio ma ecco una ziria Noo fami Nel tuo pensiero Sono morto Mi ha lasciato sul mio barile Mio Cazzo Ragazzi c'è un coso sopra un nano Cioè C'è un coso sopra un nano Eh sono morto C'è un coglione lui Vabbè che lo sapevamo C'è un coglione lui Dio ma se andiamo qua Su questa che ce lo spacca carrozze Non davvero Per quanto ci sono i mini Eh ma perché Poi arriveranno loro No Snake Fatto una cagata No Dylan Donna Dylan una ulti No No t'ha toggiato tutto No Dylan Dylan Ma Dylan Ho vissato Ho vissato Ho vissato Ho vissato Oh raga famo il baron No raga io devo finire il game Porca troia Ma lo famo con tre barili 3.000 barili No veramente se va lì Mettiamo tutto il barilo sopra Barilo Sì lo sto arrivando Madonna Raga veramente andiamo al bar Prima di attivare tutte le ulti Tutte le culo Allo stesso momento Vediamo quantità li facciamo Dai proviamo Di lana non word lì Bravo Raga oh E famo c'è sto baron Guarda John Voglio tirare tutte le stesse cose Allo stesso momento Voglio vedere quanti Rai Arrivo Allora gli mettiamo tutto il barilo sotto Allora John però dovresti venire qua John pusha Che cazzo te frega Noi famo questo E tu pusha No aspettate aspettate Mongoli che siete Via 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 Mi avete fatto un cazzo Ciao 3 2 1 Via Via Cazzo Vabbè ho metà vita Sì ma noi Il poverotino è mezzo morto 6 Mai Grande Non l'ho smettato Quello vedere se qualcuno ci moriva Hai la Yomumu Sì la Yomumu ho tirato Lui che la testate alla gente Lasciatemi in blu ragazzi Oh John intanto ti sta a divertì Dai l'ho appena battuto Non mi fa essersi già rigenerato Raga qua Non mi sono sconnato Sennò era morto Don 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 Oh no Sammi Ce la sei scopato Il tank Oh sono resi GVP No Salutate ragazzi Ciao ragazzi E ad un prossimo episodio Ciao Ciao Ma come mondo Ciao ciao